Ma bien-aimée, vous avez émis le désir de me voir. Mon désir se place à mon exigence. Votre présence à mes côtés se doit de m'éclairer sur les rumeurs qui troublent mon espéré bonheur. Quels bruits sont venus ainsi réveiller votre émoi? Vous êtes encore allé cueillir la fleur du mal dans un jardin sauvage. Il semblerait maintenant que pour vous, la rose que je suis n'a plus l'effluve d'antan. J'entends ce que vous dites, mais ne peux concevoir que vous portiez conséquence à de telles fabulations. Vous êtes, resterez pour moi toujours cette unique rose pleine de parfum que je veux continuer de cultiver la vie. Ce qui ne saurait m'empêcher d'aller butiner d'autres senteurs rares. Je suis devenue pour vous une rose sans pétales, laissant place à mes épines mises à nu. Vous savez parfaitement que mon amour vous est entièrement voué et que mes yeux ne sauraient voir une autre que vous. Vous me croyez crédule au point d'accepter cette maladroite poésie comme vérité? Il est vrai que lorsque vous prenez le temps de concevoir la vie à mon insu avec l'étau, ce ne sont pas vos yeux qui regardent ailleurs, mais votre insignifiant dard qui se permet de goûter le pollen de cette déesse, indigne de son titre. C'était une insignifiante histoire, juste une petite contribution au bonheur d'une de mes brebis égarées. De plus, cela s'est déroulé lors d'une soirée en l'honneur de Dionysos. Vous clamez votre innocence à chaque écart de conduite. Malgré vos promesses récurrentes, vous continuez sans cesse la chasse à courre pour améliorer votre record personnel. Cela suffit! Je ne saurais tolérer plus avant de tels agissements à mon égard. Vous devez de rester à mes côtés, et cela aussi bien en tant que mari et que Dieu des dieux. Je jure par tous les pouvoirs des dieux et par vos propres foudres, vous goûterez les miennes si vous recommencez, même si cela doit engendrer la fin des dieux. Dieu des dieux, je suis, et votre insolence à mon égard ne cesse de m'irriter. Votre pardon ne saurait se faire attendre davantage. Comment osez-vous vouloir recevoir mon pardon alors que la faute est vôtre? En tant que Dieu des dieux, ma liberté est certaine. J'ajouterai même mon statut d'homme et de Dieu des dieux me laisse libre de mes actes, et cela sans avoir à en rendre compte à quiconque. Et votre statut d'homme marié vous confère des devoirs. Votre statut de Dieu des dieux vous oblige de donner de vous une image des plus irréprochables, à vos semblables comme aux mortels. Alors l'homme que vous dites être se doit de respecter tout le monde, à commencer par sa promise. Comment osez-vous utiliser un tel ton pour me parler? Je suis quand même votre... Mon mari qui ne serait rien sans moi, si ce n'est un dieu grognon, mal nourri et certainement pas respecté par les autres. Même sans votre présence à mes côtés, mon pouvoir et mon influence resteraient semblables, et les autres ne sauraient rien sans ma personne. Sans votre personne? Oui, c'est bien vrai. Le mont Olympe se retrouve souvent sans votre personne. Et c'est alors ma personne qui prend soin que l'un des vôtres ne prenne pas le pouvoir à votre place pendant que sa royale divinité s'adonne au plaisir charnel. La royale divinité s'adonne à son travail, et ses forces que son peuple se sente bien. Surtout son peuple féminin. Il est vrai qu'une partie de mon peuple a besoin de plus d'attention que d'autres. Mon devoir est peut-être de m'occuper de l'autre partie de votre peuple. Je ne vous conseille pas de vous adonner à des devoirs autres que les vôtres, sous peine d'attirer sur vous mes pires foudres. Quels sont alors pour vous mes devoirs? En tant que reine des dieux, vous devez de garder et protéger le royaume de l'Olympe en mon absence, ce que vous faites fort bien depuis tout ce temps. Il suffit. Veuillez présenter votre personne en d'autres lieux et me laisser à mes pensées. La raison vous gagne enfin. Il est
est évidemment plus raisonnable de laisser là cette querelle sans fondement et vous permettre de vous reposer. Je consens donc à me retirer. Son insolence et son irrespect envers ma personne élèvent en moi de noirs désirs.